Bugima bwabo bwabeire bwogonchereria nabaigoni go babere bakwirikia ase ebyombe asoko eneke buna ngwegenderia bare ase obugima bwabo okwana nigo baba bakoraria bene gotiga konia ebinyego ebyo ase baba bakwirikia ase ebyombe nabaigo koegwa chisatibigeti bune kyombe kimanyikanete buna heshima nabaiga sense melinde ekyombe kimanyikanete buna muminchori imi nigo babwatani bebyombe ebyo bayanikire buna niga magima babere kagonchereria egesabatiga obonia nabaigo obwenge bwa marwa murigito weekly forenge noroboti rasenchera yowekirano obwengi bwa marwa negative ya sere byabere byakorekana me account ya Kisii ase kegetambe abo asabengi nabali bakonywa marwa babere bakorekana ko baba chande keboere nonyene serikali nigo yabereke gotinya ese gima minche ya marwa na maliyo gotindia na gwetera ase sege yobono nigo ase ward ya bochitendere yogotoka asensemu ya bunge ya machoga chache account ya Kisii anakigima asensemu ya Nyaburumbasi nigo abengi ba marwa besokire na gotangasa bene buna nigo batigire ko onia marwa na gwesoya ase byasere bingao elinde bekonye abwa sabono barosire byombe bibere binene bibyelikire bene elinde begendererie litukulia lero nige byombe ebyo bikorokwa Heshima Group amo na mumincho limi byagwa certificate cyo kwelike bene buna ebyombe asomo sangarekano yokorekana asekelise ya Catholic Kenya Burumbasi abo asabarai ao be serikali amo no MC be ward ya bochitendere aikarana eliko bisire byombe ebyo lero nde no mogoko monene mono gasite Nyaburumbasi abagaka baito n'abangina baito babochi moje Elders Council mbamwa korenta abantu baitamo abantu bakaonirie kinyugwa kirie kiruru bagachamo bakamwa gotiga bakore biasara n'ebintu binde ao lero twairu chisatibigeti ase ebyombe byeto ekigereke mokya muminchorimi bono torochenga kogendera tore bosio magendero na tobwatite kabisa Rustwalenge kujia sande Kondro jesa kukiamambi ndo jotonyo koroke tusikujia sande bako kwana nabarali mayaga yokwegwa certificate cyo kwelikia bene bune ebyombe niga babwatana byombe ebyo berera igoro yoko chande ko kuba bwata chinga kibarenga konia marwa nabo igo goteba buna nigo amagimabo aonchurire kwesabatiga nje nigo narenge kwenga maru nkoyeka maru naena narenge koni nje nare koyeka nkoenana kuchia sabali aboni isarasa senche bwe kankarenga ringa ebiasare bitari bira bibyo kabirega tiga ngonchoreri ngachaka konia matoke ngotwa matoke pick up engimana irario sirikira Sunday nabondo chenganya sao nkonyire kuruna tigeta maru ningendera tasabugima bwana nabana bane mbale skuru baisire gukora amaru ayega namunyagetiaro bakangachanga tiga ngaswa sokonya mabere bugora mabere nawo kuruga abangina bamintu twachirega iga aso kwirigeria ande boniga tugosabanya sa tokonya ntuira nege bigi kya mai omongino oyo iga negati abali batigete koenga na konia marwa na gwesa ya aso bonchireria ase echiro ya ogembo anja ina atetenganya oroguma bwari ngo bakonga chaka kwenga maru ebusa abana aringe kwenge changa yagenda mara mugakono ta onchori onsi byo batore kabuna ko tukoyire mugoda ratetiweza kaenda bakobisi ya chief Robert ne rusa arenge kabate nawe kire bane kyano mugaka atigira maru o maana ko rundiga menya to bogimo buya abana bane ngo soma bale kwebisi anatira no burange bakwebisi ngoraro moito jisita nigo James Ondali oyoro MC be ward ya bochitendere atogire getamba kiro kya bamenya bwo otiga konia na koenga marwa na gochakya ebiasara na bagogwese ya sebyombe ona abande nabarabu mbali batigire bataite gukora biasara ao na tebiringa gochakera lero ntubwaterane asuko bakonya bakora biasara una gochakera lero ntwaba kindegeke nande ntoje tobae kindegeke chibesa chiri cha trade chigocha gocha kurese county government na neji besto gocha kubeka agiriya cha tororo sento bagore no nkamburi gusenka ngombe banze gokora kire kibanze gotuga elinde kere batire konia maruaya abanyo abagochigokea tutwara abana basomete se bojite nigo MC James Ondali abatebire buna nigaraje ko bamabaga ase chiro yogembo elinde bagandira ko robonchireria bakonyeke bande bibando ogembo elinde bakorere byasa bona nigo baseme bwaruru gochiasa bali bagandira takonya na kwenga maro batige okokore byasale ebyo elibo yaso yasemere meme ngago ira bakonye tengambi ya mono sana nabangi na baminto matembi ya mono sana ase okorwa ase binyugu birime baiche bakore byasare bingao wetero gotigo kwe binyugu ebi nona abasae baito bono mbache banyorenga maruta yo bakonyu egere basoe none polytechnic ere moina basome bimukichi course so that kibakonye
bochie itesuke mutu bonekera bangi na bagana bagaka batigire konia marua nigo yabero magoko manene kigima ekiagera marua nigabereka gusaria gesaku yatigire asa bande bari bagendete no bonchiriri obo gotigari marioka ilio bakonye gesaku kirebosio inkulipoteri Soko TV kurwanya Burumbasi ensemo yebunge ya machoga chache county ya Kisii eritariane Wycliffe Orenge.